Hi. Tukum 2021 sunga ka first video dingin Isu Ka Nei tih kha tlangval Pau Sian Lal leh Paite ṭawngin kan sak a. Chu chu shooting dingin tuhin kan thawk dawk mek a nih. Kan shooting na ding hmun kan zuk tlung a hi, a view an hoi khawp el, phaizawl in zawl dum el a ni a. KZ Lian, hi. Damsel a na hong tung maw? Damsel a. Wow, kei u u leh hong pai maw? U Mung, good morning. U u u, damsel maw? Nang chu bang e, na proud lua. Bang ziak a non houpi nawn lou hia? Na he hia? Ha? He maw? U u u u. Na he hia? Ui, U Mung. Bangchi hia pau ut kei. Hia. Hon miss hia. E, oh, ka kut a chel ta. Kam, kam, kam a ti. E, lim i kilak ding maw. Oh. Kan in chel ta hi. Ui, ka chi ding. U u u nuam lua maw. Hiai hi ahihleh ka u u u ahi. I Malsawm Vualzong maw. Ahi. Malsawm Pachuau. Hin, shooting dingin kan zuk in ri rung mek a hi, cameraman hai setting an la thaw mek a ni. U u u. Tulai la siam mahmah, Pau Sian Lal, tangval Pau Sian Lal, Jim Reef thak, Pau Sian Lian. Jim Reef thak i nei nawn ta hi. A verse 1 na kei ka part ka zou a, tuhin second verse hi Pau Sian in shooting a nei mek a ni, zuk en ru kei diu. Bei na sa. Cameraman pa ka star. Na pan lua. Good. Back, back. Amen. Na siam lua. Hon panpitu Jesu ka nei, hon dawngseltu Jesu ka nei. Aman buai lai a nei nei lou, khovel thil in a sukbuai lou. Jesu ka nei, aman buai lai a nei nei lou, khovel thil in a sukbuai lou. Jesu ka nei. Hon panpitu Jesu ka nei, hon dawngseltu Jesu ka nei. Aman buai lai a nei nei lou, khovel thil in a sukbuai lou. Jesu ka nei. Jesu ka nei, aman buai lai a nei nei lou, khovel na style pen hon hih nawn ve. Na kap dan pen. Pai nawn lou maw. Na khut za kau chi. Khut mi ko. Na khut leng. Aman buai lai, a nei nei lou. Khovel in a suk buai lou. Jesu ka nei. Oh, thank you. Tuhin shooting kan zuk zou pher phur a, drone a la bak a, tuhin refreshment time. Wow, fried rice. Hnik om hi hi. Marcha hnik ta lou ding. Refreshment. Bang e ka min hon gen ve. Gen in, u, u, u. Ut nawn lou maw. Lalparzou Khuptong. Lalparzou Naulak ka hi. Naulak ki zel ta chu. Ten, ten, ten. U, u, u. A lim hia? Ne nai lou maw? Nang a san chi dawn 10 na kham ding. Maw. Na du hia? U, u, u. A lim lua maw. Nong nai sak. One, two, three. Back, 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 back. Miss Universe. Miss Universe is coming. Tuhin shooting kan voi khat in zo ani a. Lawmthu hril ṭawngṭaina kan nei tum mek ani. Kan inṭhe mek ani, na vek un, bye bye. A hmun, a view hi an hoih ve hle ani. New Lamka, Kanan Veng ani. Pu Phungzathang campus ani maw. Pathian zara video shooting tlung taka zoin hi dam takin in ka tlung char a, ka video hung upload thei in kat nek nuk khom ni sin la, in mi lo view piak hlak leiin in renga chunga ka lawm tak zet ani. Bye bye.